Hai guys, ketemu lagi dengan saya. Hari ini saya mau memasak sop ayam bening. Ini sangat cocok dengan kita yang sedang mengalami batuk-batuk ya guys. Kita langsung saja ya guys ke bahan-bahannya seperti di video ini. Terima kasih ya guys telah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa di like, share, dan subscribe ya teman-teman. Sampai ketemu lagi di next video.